Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца со Илсхан-Юьртахь ву. ТӀаккха хӀинца коьрта Ӏалашо ду, хӀун ю аьлча дона, вай дона, тӀекхуьучу чкъурана а дона, вай дайша лелийнарг дона, церан Ӏер-дахар дона, хилла долу хӀума дона, тӀаьхьенна а довзийта дона. ХӀинца суна хьалха хиъна Ӏаш волчо ша вовзуьйтур ву, тӀаккха хӀинца ахьа хьо суна вовзийтал дона, кхуза хьош болчарна а дона вовзийтал. Со, сан цӀе, фамилия Батаев Ӏумар ю. ТӀаккха Ден цӀе? Ден цӀе Абу-Рашид ю. Ненан цӀе? Ненан цӀе Хузимат ю. Вежарий, йижарий, иштта яхьаш дика. Шиъ дӀакхелхина, ши йиша. ХӀинца суна диснарш кхо кӀант а, кхо ваша, цхьа йиша ю. Беллачарна Дала гечдойла, Дала декъал бойла. ТӀаккха хьо муьлхачу хенара а ву, хьо мичахь вина а ву? 1955-гӀа шарахь вина ву, Киргизская ССР, Кызыл-Аскерский район, город Фрунзе. ТӀаккха хӀинца кирахь йолчу хенахь хьо мичахь Ӏаш ву? Со хӀинца, со цӀера ШирдӀа-махкара ву, со 76-гӀа шарахь ву, 79-й год. 79-й год, я Илсхан-Юьртахь школехь балхахь ву. И тахана иштта школехь балхаш ву со. Аха, Ӏумар, хӀинца ахьа эли хьайх долуш долу хӀума. ХӀинца хьо оцу ШирдӀа-махкара хилча, и ШирдӀа-мохк, Шира-Юрт Веданан кӀоштара а ю, хӀинца вай хьалха дона, шу дай хуьлийла, кхеран дона, юьртахь Ӏийна баккхийчара олуш, оцу ШирдӀа-махка кхоллаяларх хӀумма а дона, дуьйцуш хезий хьуна, хьайна иштта хезнарг дийца ала лаьара суна. ШирдӀа-махка кхоллаялар. Цуьнах иштта хьуна дийца, хӀокхара хьабаьхкиний, вукхара дӀабаьхкиний бохуш. Иза тхайн дайша и маца кхоллаелла, и цуьнах хӀума суна олуш, дуьйцуш ца хеза. Кхин цхьа хӀума ду, тхан дай цигахь Ӏийна бу, тхан да, тхан ден да, цуьнан да, ну, ялханга, ворхӀанга кхаччалц дац, иза кешнашкахь дӀабоьхкина бу ШирдӀа-махкахь. Шаьш муха арабаьхна ШирдӀа-махкахь. Ӏа шийла деш, Ӏела-Юрт бахьан долуш шаьш бан, тхан Нетержский район ю-кх иза. Ӏа дика деш, йо, ШирдӀа-махкахь Ӏаш шаьш бара. Ӏа чӀогӀа хилча, бахьан долуш шаьш бара, Киргизти юха хьаладовла шаьш бара. И дуьйцуш хеза суна. Шу хӀинца хьалхара да, цу тӀе иштта хьайн дагабогӀуш верг цӀе яккхалур ярий хьоьга дона, шу хьалхара да мила хилла цигахь? Дай цӀераш шайн. Дай буй хьалхара дуьйна иштта, олу-кх, предок, предок, хьайна лахара дуьйна хьалаволу? Тхан да Абу-Рашид хилла ву, цуьнан да Хьамид хилла, цуьнан да Бота хилла, цуьнан да Болатбий хилла, цуьнан да Тамарз хилла, тӀаккха Тамарзан да, ДагавогӀур ву, сихо ю шу ма дац. Иштта дона хилла. ТӀаккха хӀинца шу муьлха да, мичара иштта шу баккхийнаш хьабаьхкина алара цара дона, дукхахьолахь, ШирдӀа-махка кхачар мичара хилла олура, иштта хезний хьуна? Иза а ца хезна? Ца хезна. Ца хезна. Тхан ден да волчу хенахь, со дукха жима волуш велла тхан ден да. Со школе еш вац, дагавогӀу суна цо. А ден да, дона, ден тӀе цӀе муха хилла? Хьамид хилла тхан ден да. Хилла. И хьуна дагавогӀу? И суна дика дагавогӀу. Дика дагавогӀу. ТӀаккха хьан ден да дагавогӀу хьуна. Ахь ден вежарий хиллий хьан? Тхан ден вежарий, вай Сибарех дуьгучу хенахь, йиъ, 11 хилла уьш, вай Сибарех дуьгуш, 44-й году. Церах уьш ворхӀ кӀант а, йиъ йоӀ хилла уьш. Цигахь Сибрех вай цӀа догӀуш, 57 вай цӀа догӀучу хенахь, шаьш догӀучу хенахь, январь баттахь нана елла жимах, февралехь вай догӀийра баха. ТӀаккха 11 тара баха уьш баьрга уггар воккханиг. 23, 24 шо долуш вара, уьш бисинарш берриге хилла. Оцу Сибрех уьш, и диъ доцург тхан да, ден ваша, и шиъ а, ши йиша, и диъ цӀа деана бисинарш цига берг дӀакхелхина цигахь. Дала декъал бойла, цо дуккха а дона хӀаллакьхилла. ХӀинца Ӏумар дона, хӀинца оцу баккхийчара дуьйцуш хилий, шу дона, хьалхара нах дона, оцу ШирдӀа-махка ваьхьа хевшина, хӀинца дона и латтана дона, асанаш, латтанаш дона, цигахь дона, даа долуш хьалха Ӏийна уьш дона. Цара дона, хӀинца юьртахой буй, уьш шу дай а, тӀаккха кхиболу дона юьртахой а дона, церан Ӏер-дахар муха хилла аьлла, муха хӀун лелош хилла аьлла, иштта юкъарчу барамехь хаа ма хаьа дона, делахь хьуна дуьйцучу хенахь цара хӀун дуьйцуш дона, хьуна дагахь диссина, масала, церан дахар дуй цигахь? Церан дахар цигахь гӀеххьачул аьтту болуш нах а хилла, шайн дика хӀума йолуш. ТӀаккха дукхахберш дахар хийла хилла-кх церан. Даьхни кхобуш хилла цара. Даьхни, хӀаъ. Даьхни хӀинца Орджоникидзе еана яц и? Е, е. Ичкеринский. Е, да, посемейный список Ичкеринского округа, хӀаъ. Тхан болх бен яздина ву цига, даьхни, устагӀий, тӀаккха бежнаш. ХӀаъ, оцу тӀехь билгалбаьхна бу, язбир бу, хӀаъ. И аьтту болуш, даьхни долуш хилла-кх, аса кхин церан хӀума ца хилла. Да, и даьхни дукха долуш волу стаг, и аьтту болуш хилла-кх. Ну, и цара уьш меттигаш, охуш, и хьаьаш хилла, в основном юьйш. Эстера оцу Далла рицкъан хене бохуш хилла уьш. ТӀаккха цара, тӀаккха доьзал кӀезиг болуш верг, хене атта волуш хилла, дуьхьал дала дезаш хилла. И дуьхьал дахкаш кӀезиг долчу, меттиг кӀезиг долчарна царна халуш хилла вовш, гӀо деш иштта хене бохуш хилла уьш. Бераш 1100 долчун ял дукха дезаш ма хилла. Терах шорта ду. Да, иштта вовшийн гӀо деш вежарш. Иштта и латтанаш лелош, иштта хилла долу. ХьаьжкӀа, кхиддеш меттиг кӀезиг ю бара. ХьаьжкӀа ю бара, цунах хене долу бара, иза дуьхьал нисдала дезаш ду бара. Нисдала. ХӀара Ӏумар дона, хӀинца оцу тӀе дахийтина, и тидам бохуьйту вашим, ара кӀотарш дона, хӀинца эццехь Ширда-махка Ӏийна а ца Ӏаш, ламанца дона, шу юьртара ширда-махкахой Ӏаш меттиг ю олуш хазарий кхечанхьа? Ваьхна иза тахана вай дохадале, охьабаьхкина, цул хьалха баьхкина бу. Гермашкахьа процентов 80 ширдой бу тхан. Аха, хӀокху Цоцу эвлахь бу, Кушло эвлахь бу. Аха, Старый Сунжа яц вайн догӀа? Гуной ширдо ша йиллина. ХӀинца иза баккхийчара ву, хӀинца къуьйсуш шаьш йиллина шаьш бохуш. ТӀаккха уьш хьалха, дукха хьалха дина охьабаханарш бу. ТӀаккха кӀотаршкахь эвлан юьстах болуш. Ӏа хала хилла, юрт генахь а йолуш, эвла лело везаш хьала ван хилла, гӀаш лело везаш хилла, и нах хьалхе баьхкина ваха. ХӀинца тӀаьхьа баьхкинарш. 36-й хьа, бедашкахь вай дохадале иштта баьхкинарш буй, уьш, латтанаш долуш ду церан хӀинца а. Цхьаболчара лелош ду уьш. Ду. Цхьадерш заброшенный ду. ТӀаккха тӀехьа шайн меттигаш юьйш. Тахана Рамзана доккха гӀо дина, и цӀенош, хӀинца вайн тӀом болчу хенахь, уьш почти дегдохийна дара уьш. Дара. Дегдохийна дара. ТӀаккха Рамзана хьалаоьцуш семья билгалъяьккхина хьалха ваха лууш волчу стагана. Иза ткъа цӀа доьгӀна цигахь, хаза дина цӀенош ду, тӀаккха оцу чохь Ӏаш ялх-ворхӀ семья ю, тӀаккха уьш хьалабоьлхуш, охьабоьлхуш Ӏаш бу, Дала мукъ лахь уьш хьалагӀур бу. ХӀинца уьш цигахь Ӏаш берш дона, цуьнан иштта хьуна фамилия яккха а дагабогӀу хьуна иштта хӀинца бош? ТӀаккха Рашидов вара цигахь Ӏаш бу, Мусаев вара цигахь Ӏаш бу, тӀаккха Сулейманов вара цигахь Ӏаш бу, Мачаев вара цигахь Ӏаш бу. ТӀаккха шайн дуккха шайн доьзал болуш, шайн даьхни къовсуш Ӏаш бу уьш цигахь. Дика ду тӀаккха, Ӏумар, хӀинца хьалха дона, хьалха дона, паччахьан заман олу оцу хенахь дона, хӀинца цхьа старшина олу кху хӀинца кхелахь йолчу ханна дона, юьртда ву, иштта оцу Ширда-махкахь оцу заманахь дона, иштта старшинаш хилла олуш цӀе йоккхуш цхьа а тосавеллий дона, олуш ду. Орган управления ю-кх дона. Юьртда хилла ву тхан Ӏусман бохуш. Фамилия? Теште Ӏусман ву, 25 шарахь юьртда лелла ву иза. Оцу хенахь бу? Оцу хенахь. Оцу старшина олуш, тӀаккха юьртда, тӀаккха? Болх лелла ву иза, и нахана юкъахь, шлаш дазалла а ду оха, цхьаллиг ву цхьа стаг мотт тоьхна, дӀалаьцна вайна вац тхан. И совет Ӏела тӀедеанчу хенахь дона, оцу хенахь, цул хьалха меттанаш детташ ма хилла, ца туху? Цул хьалха, совет Ӏела тӀедеанчул тӀаьхьа, тхан юьртдас цхьа дерг мотт тоьхна дӀавигийтина вайна вац. ТӀаккха и я деш стаг ца вигийтина цхьа, тхан эвлахь дуккха деш нах хилла. ТӀаккха уьш баккхий хилла, къанал дӀакхелхина бу. И Бадрудди ву, Бадрудди Хьажа. Мухьаммад ву, Мухьаммад да. Церан нагахь санна фамилия хьуна дагаяьхьара, иза? Йо, йо. Асхабов Ӏадлан ву. ТӀаккха уьш цхьана вежарех хьабевлла бу, шичо бу уьш. Асхабов Ӏадлан ву. ТӀаккха хьалхе баккхий деш Ӏеда нах буьйцу суна. ТӀаккха Совет Ӏедал тӀедеанчу хенахь хилла бу уьш? Совет Ӏедал тӀедале, тӀедале. Иштта, багарбе, багарбе. ТӀаккха Махмудов Махьмуд ву, цуьнан кӀант Мухьаммад ву, шиъ а деш Ӏеламча дерг ву уьш. ТӀаккха аьхкенчу барзахь Ӏийна волу Анасов Анас ву, цуьнан кӀант Амир ву. Уьш хьуьжаршкахь хьоьхуш хилла оцу аьхкенчу барзахь? Хьуьжаршкахь, так, бераш хьоьхуш хилла. Имамаш иштта болуш уьш, хилла. ТӀаккха? ТӀаккха Махьмуд лекханай боьрах хилла ву хьуьжарехь. ТӀаккха Бадрудди Ӏадлан белтахь хилла ву, Бадрудди цӀахь хилла ву, Мухьаммад иштта цӀахь. Уьш деш баккхий Ӏелам нах, нах лара а лоруш, сий долуш. ТӀаккха и молланаш юьртдайша меттанаш бетташ ма лац цӀена. Хилла де, дера. Оцу шен деш стаг хьало аьлча, Таьштий Ӏусман шен деш стаг вац, ша ву-кх деш стаг, ша ву-кх шуна вай. Ша. Вуьйр ву ойла хьоьхуш хилла, таччара шиъ дош хилла. Хьан ца вийцахь. Цхьаьллиг цхьа да я деш стаг, я вуьш стаг, цхьа а ца вигитина цо, баттоьхна дӀа. ТӀаккха и нахана юкъахь ву, тхан баккхийчара аьлла, иштта дозалла ду шайн, цхьаьллиг цхьаъ тхан юьртара моттарх дӀавигна вац цхьа а, уьш баккхий хилла, къанадалла дӀахилар ву. Цхьаьллиг цхьаъ лаьцна вац оцу молланех. Цул тӀаьхьа, хӀинца ахь багарбинчул тӀаьхьа кхин дона, хӀинца вайна совет Ӏедал дона тӀедеана, и чекхдаллалц, и совет Ӏедал дӀадаьллачул тӀаьхьа хьадолуш долу Ӏедалехь дона, деша а дешна, имамаш болуш дона, оцу Ширда-Махкара хьабевлла болуш дона, цӀе яккха а, фамилия яккха а буй? ХӀинца Бадрудди молла, Бадрудди хьажа ву-кх. Ахматов. Дуьххьара молла, хӀун яза, вайн маьждигаш дӀадоьллучу хенахь. ХӀинца Да, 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 да. Дуьххьара Куршойхь имам вара, имам, и цхьа а ваха ца ваьхьачу хенахь вахара иза. Дегаза барциг баха. ТӀаккха Ялан-Магар Яхьъяс элира, шен бӀаьрса буьйра цига ваха, Бадрудди вахара цига. ТӀаккха дика дӀадоладелла ма дац хьо, ваха ца ваьхьаш, дерриг Ӏедало, дерриг ца хууш. Имам волуш эццара. Оцу Куршойхь, йоккха Куршой, оцу Куршойхь имам вара иза. Бадрудди хьажа. ТӀаккха Мухьаммад хьалха веллера. ТӀаккха иза Ӏадлана бераш дерг шиъ-кхоъ молла ву церан деш Ӏелам. Деш ву. Оцу Ӏадлана кӀант молла ву. ЦӀерша? Дагахь. Сабадиа. Цуьнан кӀант Ахьмад ву, имам ву Найбоьрахь. Найбоьрахь. ЛагӀа Найбоьрахь. ТӀаккха цуьнан да деш Ӏелам стаг ву уьш, Асхабов вара иза. Ӏабдул-Хьамид. Оцу Ӏабдул-Хьамид, оцу Ӏадлана кӀант ву, иза деш Ӏелам стаг ву. Аса ма бахара, Ахьмад имам ву цигахь, тӀаккха церан оцуьнан кӀант. Ӏабдул-Хьамидан кӀант. Вай исламский институтехь цигахь преподаватель ву. Ву, хьехархо ву? Хьехархо ву. Хьехархо ву. И волуш, и болбуш ву. ТӀаккха иштта дешна хилла тхо уьш. Юьртдайша масаллар бина, церах цхьа а хӀаллаквина вац, цхьа а дӀавигнарг вац. Дика ду, Ӏумар, ду. Кхин цхьа хӀинца вай адамийн дахарехь ду, хӀинца вай баккхийчара массара а ду, оцу паччахьан заманахь, совет Ӏедал тӀедеанчу хенахь, хӀинца цу совет Ӏедал дӀа а даьлла, хӀинца хӀокху кара йолчу хенахь, оцу хенахь дуьйна ду, хьан волур ву ши, иштта халонашкахь къахьоьгуш хилла, ялта лелош, кхидерг лелош, даьхни лелош, устагӀий говраш лелош, юха дона. Оцу заманахь цхьа говзаллаш хилла вайн нехан дона, масала дона, корматаллаш йолуш, иштта цхьа говза нах Ширда-Махкара, хӀара говзалла а йолуш дона, иштта нах хилла аьлла цӀе яккха иштта дона, баккхийчара дуьйцуш хезий хьуна? Иштта неӀ-кор еш. НеӀ-кор еш бо, масала дона. Вара. ЧӀогӀа дика еш вара иза. НеӀ-кор. ЧӀогӀа цо йинарг дика эцара, хӀунда аьлча дика йинчуьнга ма оьцу. Цуьнан цӀе, церан фамилия Халадов яра. ТӀаккха цуьнан цӀе Халадов Селахь олуш вара иза. ТӀаккха цуьнан бераш дара иштта говза. Совет Ӏедал долчу хенахь ду дуй? Совет Ӏедал долчу хенахь дуй. Ду, ду, хӀа, ду, хӀа. ХӀа, мегар ду, хӀа. Вай цӀа даьхкича и болх бина. Бара, хӀа. ТӀаккха хьалха дона, кхин цхьа хӀума а ду. И масала дона, хуьлу-кх вайн оцу аьчкаца говзалла йолуш дона, тӀаккха кхийра кхабанаш дона, атарца говзалла йолуш дона. ДогӀа далле хилла хӀумаш дац? ДогӀа далле, и шу юьртахь долу, муьлххачу заманахь хилларг дона хьайна вуьйцуш хезнарг ахь, фамили, цӀе яьккхича боху. Даре тхан дас аьлла, шайн дешича вара, аьчка пхьоладеш вара иза, вай дохадаре дукха хьалха. ЦӀе йоккхуш дона, дагахь. Цуьнан фамили суна. ЦӀе юй, цӀе яккха мега, дагахь. ТӀаьхьо дагайогӀур ю хьуна. Иза яхха ма яьккхина иза. Иза Ӏиса. Ӏиса. Ӏиса олуш вара иза. Ӏийса ца аьлла цунах, тхан дас Ӏиса аьлла цунах. Ӏиса. ХӀа. Олий, цо ялхаза йолу тапча йо бара, вай дохадаре хьалха. Герз деш хилла, хӀа. Герз деш. МолхӀа до бара цо. МолхӀа. Ялхаза йолу тапча йо бара цо. И пхьалагӀанахь шайн пхьалагӀа, пхьалагӀа хилла, пхьалагӀа. Аьчканца болх беш, тӀа и доцург кхин хӀуманаш еш хир ма ю цо до? Ой, цо Белхан гӀирс бан хир ма бу цо? Йо, еш хилла дера цо, хӀума еш хилла цо. ХӀа, хӀа. Шен хаарий тапча, молхӀа деш волуш стаг, цуьнга говзар йолуш ма, шен пхьалагӀа йолуш хилла иза. ХӀа. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду. ХӀинца вай зударий ду, оцу хенахь истангаш деш, кхидерг деш ду, говзаллаш, иштта олуш хӀума хезий хьуна цхьа а ду. Вай дукхахволу истангаш ду, деш ма хилла вай. Истангаш деш хилла, хӀинца и истангаш, юха цхьа черташ еш, и зударий суна дагабогӀу. ТӀаккха тхан денана яра, цо и истангаш дора цо, тӀаккха цхьа черташ дора цо, цхьа ЦӀе яккха, цӀе. Цуьнан цӀе Кузер, Кузер цуьнан цӀе. Кузер цуьнан цӀе. Шу фамилия хир ю-кх? Се Батаев ю. Батаев Кузер. Девичья фамилия ца хаьа суна. ХӀа, ну, девичья, хьан, шу, Батаев. Батаев Кузер хилла тӀаккха. Фамилия цӀе яьккхича ду, дика ду. Батаев Кузер. Говза стаг яра иза. Даимна и цхьа хӀумаш, и ма бахара истангаш, черташ, цо тӀара хӀума йора цо. Цхьа хьалхалера, старый цхьа иш яра цуьнан, и юрташ санна шаьш тӀетухуш. И дона, и ехк хир ю дона, и цхьа иро йолуш, и ехк ю дона. ТӀаккха кхо са болуш, иза а йолуш дона, оцунна и тӀара дона, и тобеш дона, самса боккхуш. ХӀара бу аьлла кхин иштта бала бац, уллехь хьежар ду. ТӀаккха юха оцу хенахь дона, хала заманахь дона, паччахьан заманахь, совет тӀеделлачу хенахь, ламанца дукхахволу хала адамаш хало хьоьгучу хенахь, неӀармачаш еш ма хилла дона. НеӀармачаш. И уьш дона, говзалла йолуш олуш хезий хьуна? И неӀармачаш уьш дабагӀа еш кхема олуш цхьа хӀума яра. И дагайогӀу суна дукха дика. Вис-Хьажа бохуш воккха стаг вара Тарамов. Фамилия юха аьлла? Тарамов. Тарамов Вис-Хьажа. Вис-Хьажа. Цо дабагӀа деш. Цо дабагӀа дора. Цо уьш и неӀарш, бежан неӀарш. И дабагӀа деш цхьа кхема олуш, уьш цуьнан ош. Едуна, иштта вахтия ош. Вахтия ош. И кхема алар цара оцу. Кхема. И церан дабагӀа деш. Кхема иштта, и тӀетаӀош йолу дела, ошу кхема. Иштта зажать деш. Кхема. Цуьнах и дага, тахана санна дагайогӀу суна и неӀармачаш. Уьш, оцу Вис-Хьажас йора уьш, и неӀармачаш. ТӀаккха тӀаккха оцу чу иштта тӀейогӀучу бугӀа йоьлуш вайна, хьаьжкӀа юкъара хьаяккхаш юьсуш йолу ботт яц? И иштта дӀаса а йоккхий, ийла оцу бугӀа. ТӀаккха луьдигаш йоккхуш, луьдигаш йоккхуш. Луьдигаш йоккхуш. ТӀаккха пезагаш дора. Пезаг. Пезагаш. Я дона. Лочу ца яхьий. Иштта и говзалла хилла. Ну, иза и цхьаъ дона, хеза дона, хези. ТӀаккха хӀинца хьала вай ма хаара дона, оцу ламанца а дона шайн, цхьацца ялта дона, кхин ош шайн, и гурахь вогӀуш дончул тӀаьхьа, йо, иштта базар дӀахьош, юхкуш, иштта юьртара мичахьа базар хьура олар дона, цара дона, иштта йохка эцар лелош дона, иштта оьшуш йолу хӀума, юьртахь оьшуш йолу хӀума вахьа а боьлхий дона, хьа а яхьаш, иштта нах бара олуш, цӀе йоккхуш хезий хьуна? Болуш бара, и нах хилла. Халид базар беху бара Терчи дужи. Иза цхьана кӀирнах вогӀу бара, цигара ваха а веде, йохкам оьций вуьйла бара. И фамилия цӀе яккха? Церан уьш, церан фамилия, оцу, Фамилия дага ца яа, цӀе яккха мегар ду. Уьш баккхий нах бу, церан дайна дага бара суна. Церан дай дона, дай, церан тӀаьхье ю ала мегар ду, дай. Церан иш Хасмот бохуш бара, церан дай хилла уьш, уьш гӀарин тӀе а боьлхий, цигара товараш дохьуш, эвла туьканахь. Дохка. Дохка цхьа. Шайн аса хенахь хьолада яьлла бохийна бу нах. Иштта хир бу дера. Дохучохь и нах. И шайн йохка-эцар лелош, гӀарин тӀе а лелаш. Ну, и санна болча совдегарш олуш, совдегарш, иштта хилла дона. ТӀаккха, кӀира деза бара, дӀа а вахана, схьа а вахана. ТӀаккха дезар ду те? Ворданца тарчаца новкъахь буьйсанаш йохуш дӀасалела бара. ТӀаккха хӀинца при советской власти хьалха динчул тӀаьхьа ЦӀоьнтара яра, цигахь йохкам, хьан йохка со яьллара, хьо иза базарахь йохкарахь, хӀинца хьайдара де дийна. ЦӀоьнтара хилар базар. Дерриг адам, лакхара адам базар дийна бехуш язар, базар, оцу базар боху, йоккха базар яра цигахь. ТӀаккха эцу дӀа а йохкара, хьайна оьцуш вой де, цигара эца а эцарахь, иштта и болх яра боху. Мегар ду тӀаккха, Ӏумар, кхин цхьа хӀума ду, оцу хенахь вайн ма хаьара дона, иза вай билгалдаьккхина, тӀаккха до, и хӀун иза, цхьа говзаллаш ма хилла дона, и спорт хьаоьцур вай дона, говраш хохкуш ши, тӀаккха йоргӀа говраш хохкуш ши, иштта, тӀах аьлла дона, къонахий дона, массанхьа хилла хир бу, цигахь цӀе йоккхуш, Ширда-Махкахь баккхийчара иштта бу олуш дона, хиларий дона, нах дона, говрашца дона, каде болуш дона. Иштта, хӀинца гуьрана, и говраш хохкахь суна дага йогӀу, и говраш хохкуш нах, хохкуш ша, тӀаккха иштта, чӀогӀа вайн национальный ма ю иза. Е ду, наездник иштта, хада, и хохкуш волу до, цуьнан фамилия, цӀе дага я. Хохкуш волу говр суна ВаргӀалара ИбрахӀимар, даим говрахь хилар цуьнан хохкуш. Лер лелош ма яра и говраш. ТӀаккха ВаргӀалара вара церан тайпана волуш Тата бохуш. ТӀаккха цуьнан церий хилар и хохкуш йолу говр. ХӀинца Ширда-Махкахь хӀокхунна хохкуш говр яра и тайпа говр тхан уьйрахь яцара. ХӀаъ, мегар ду, дика ду. Суна дага. ХӀаъ, тӀаккха, хӀинца кхин цхьа хӀума ду, масала дона, оцу ламан дакъашкахь дона, Ӏаш долу адам дона, уллехь охьадогӀуш, шина Ширда-Махкана уллехь гондахь охьадогӀуш, хи хӀума а дона, дуй, и делахь цӀе яккхал? Эвла юккъехь. Тхан 10-гӀачу дас даьккхина, бузаргӀан даьккхина хи ду, цуьнан цӀе Бузарт-хи аьлла цӀе тиллина. ТӀаккха и шу оцу Ширда-Махкахь дона, оцу Ширда-Махкана чу догӀуш долу, шу Ширда-Махкана хуьлийла, я Куьрчу хуьлийла, я Гезинчу хуьлийла, хьайна хууш долу, и шовдан дона, и къулло олу цунах, цуьнан цӀе яьккхича дона, хӀинца. Ас боху цӀе, хӀинца и къуллаш ма, иштта цхьа кегий хиш ду, яккха. Дай дона иштта, хӀаъ. Совца а совцуш, догӀа деш, дала а догӀуш, да, да, хӀаъ. КӀинчу меттехь ду. ХӀара Бузарт-хи масийтта метр кӀорга долуш даьккхина хи ду бузаргӀан. Бухара хьаладогӀуш шовда ду, бухара хьаладогӀуш шовда ду иза, Бузарт-хи олу цунах. И доцург кхин шовданаш хиллий те дона, Ширда-Махка? Кегий шовданаш хӀинца Ӏамал бахара, уьш хьамса шовда, тӀаккха и цхьа шовда девза суна. И къуллуш ду, кегий хиш ду уьш. ТӀаккха уьш, хӀинца ас ма бахара, йокъа тӀехь хьаьжча, лакъара уьш. ХӀара Бузарт-хи дац, хӀара юрто йоьдуш дара. Массо а юьртахь волуш волу стаг, зуда эсте, шен хи да эсте бохуш. Эвла юккъехь ду, хӀинца тахана а ду и. ХӀаъ, дуй? Тахана а ду иза, тӀехь оьхуш лаьтташ. ХӀаъ, и доцург хӀинца Ширда-Махкахь дона, хӀинца оцу Курчалахь а дона, оцу Гезинчохь кхин ду олуш хезий? И цӀе йолуш хи суна ца хеза. Ца хеза? Ца хеза. ХӀаъ. И доккха долуш хи дара иза, дас хьо мел чехка варчий, хьо и дас йина ца волуш дац. Оццул чехка долуш хи дара. ТӀаккха тахана Ширда-Махкахь ДаьргӀа лекхара охьадеана ламан шовда ду. Кертахь шайн краникаш йолуш, дӀахьо иза шайн ламан шовда ду, пресна хи ду иза. ХӀаъ, ду, хӀинца Ширда-Махка оцу турмаш шовла охьадалийна ду, дуй? Турмаш шовла охьадалийна ду, ду, ХӀаъ, хӀаъ, я, долчу Ӏедало охьадалийна. ТӀаккха хӀинца, йо, и хи далийна а ца Ӏаш, хӀинца кира Ӏаьллачу ханна кхин тӀевоьрзур ву вай ши ду. Оцу Ширда-Махка иштта дона, и цхьа хийцамаш хилла а дона, Ӏер-дахаре адамийн аьтто бина хӀума дона, дини, хьан хаа дийр дона, цӀенош аьлла. При советской власти цхьаьллиге цхьа хӀума деш дацара цигахь. Даже грейдер некъ бацара цигахь. ХӀинца хилла ду и хӀума. Цигахь эвлахь газ ю. ХӀора кертахь крант ю, ламан шовда ду, цӀена шовда. Пресна хи ду, цхьа хӀума доцуш. Ялийна газ ю, хи ду, грейдер некъ бу. ХӀинца иштта Рамзан ша асфальт буьлуьйтур бу аьлла. Дала ма, и хьал ду. Дала ма, хӀаъ. Дальше зерат тӀе доьдуш бу, хьал боьдуш бу. Ткъа и зерат дона, и цӀе яккхал дона, и цигахь Ширда-Махка, оцу, шу Ширда-Махка Курчалой, оцу Гезинчу, оцу дона хьоькху администраци эццахь дуй и зерат? Зерат лахкуьрчу Нижний Курчалой волу цунах. ХӀаъ, хӀаъ. Уьш лахкуьрчу ю, кхокуьрчу ю, лахара, юккъера, лекхара лахкуьрчохь ду, и берш. И цӀе яккха хӀума дац, цхьана администраци ош ма ю уьш дона? Цхьаъ ю иза. Цхьаъ ю, хӀаъ. Курчохь ю, сельский совет. Оцу пхи юрт. Я, я, хӀаъ. ТӀаккха эццехь и берш зерат ду, тӀаккха эсте Вайн куьйгаллехь болуш болу нах боху. ТӀаккха ГӀалгӀайчуьра ду боху, Суьйчуьра ду боху. Оцу зерате юха цӀе яккха? Берш-шайх зерат ду иза. Берш, ха, берш. И хьалха дона, вай бусурба наха дона, бусурба тӀе эцале дуьххьара дона, тӀе оьцуьйтуш дона, хьалха ваьлла. Берш-шайх, Термис-шайх, иштта хила. Цу зерат ду, цунна тӀедогӀуш даимна адам ду. ТӀаккха хӀинца эцце грейдеран некъ эцце тӀе дӀабоьдуш бу. ЯлханмахкахӀо хьала а вахана цига, тӀаккха хӀинца асфальт биллар иза а ду хьехош. Рамзана оцу куьра чохь 50 сотых хаьа цунна. Иза йинош дина, тӀаккха Ӏаш, чохь Ӏаш берш бу, Ӏаш боцуш берш бу, охьабаьхкинчу. А, хӀинца маса гӀишло йина боху ахь? Делан цуьнан куьра чохь ерг за 50 юьтий бачкъус. Куьра чохь хьае, Гезин чохь хьае, Ширда-Махке оцу метташкахь йина йини? Ширда-Махкахь 20 цӀенош дина, хӀокхахь 50 со иккхаш ду. ХӀа, Ширда-Махкахь 20 дина? Ширда-Махкахь 20 ду точно. О, дуккха цӀенош дина, тӀаккха вукхара. Чохь Ӏаш семьяш йоцуш берш бу, тахана доьлху, кхана хьалха доьлху шаьш бохуш дац. Кхин нах бу хӀинца Ӏамегаш яьллера, при советской власти цхьа а условие яьлла цигахь. Цхьа а условие, ЯлханмахкахӀ дала гӀаш ваха везаш вара. ХӀинца, хӀинцачул цигахь Ӏан а ваха, дика условие цкъа а хилла яц. Дала мукъ лахь, Дала. ХӀинца хьалла оцу Болх бан ца лаьа вайна? Дерт и бакъ ду. БӀо Россияхула дӀа а боьлхуш, хьакхарчий фермаш йохуш, всю жизнь оцу бежехь Ӏий, эзар устагӀ. Ӏедал устагӀ кхобуш, цхьа кхо-биъ устагӀ лачкъийна бадийна лелош и кхобуш. ХӀинца шортта даже меттиг ю, кхаба меттиг ю, цхьана цхьана болх бан ца лаьа. ХӀинца масала, и Ширда-Мохк, и Куьрчале, и Гезинчу, хӀинца уьш пхиъ дона лоруш ю, кӀотар дона, юрт ор ю. Уьш дона муьлха колхоз ю олуш хилла? Уьш цкъа дуьххьара Киров колхозехь бара, дуьххьара аьлча, 22-й партсъезд олуш, Веденский Эхаш бетий? ХӀа, е, е. Оцу ош ю шайга. Контор цигахь уьш. Оцу йогӀуш яцара, Лаха Куьрчара яра. Лаха Куьрчара. Юкъ яра Лаха Куьрчара Киров колхозехь яра. ХӀа. Тхо 22-й партсъезд колхозехь дара. Агишбетинский цига. ХӀа. Лаха Куьрчара. Эрсине, Эхаш бетий, иштта, и 22-й партсъезд. Лаха Куьрчара Киров колхозехь яра. ТӀаккха цул тӀаьхьа гӀеххьа хан яьлча, тӀаьхьа хӀинца куьйгаллехь болчара барт бина, гумзан сехьа ерш Киров колхозехь хила езара аьлла, иштта барт хилла, Киров колхозах кхийтира. А Киров колхозах хьатоьхнарш муьлш цӀераш яха? Киров колхозах тоьхнарш Гезинчу яра, Ширда-Махка яра, Лаха Куьрчара яра. Лаха Куьрчара яра. А яра. ТӀаккха оцу хенахь дона, и болчу хенахь хьуна дагахь дона, хӀинца хьол хьалха дона, буьйцуш хазар вай. Те куьйгалхой дона, хӀорш Ӏийна аьлла, иштта фамилий цӀе яккха. Куьйгалхой суна дагахь, Масала, ду хьалла, Киров колхозехь куьйгалхой хьуна дагахь муьлш хилла? Суна дагахь Мусаев Зайнди вара, Киров колхоза председатель колхоза. ХӀа-хӀа. И дуккха Ӏийра цигахь. ХӀа-хӀа. И тӀаьхьа. ХӀа-хӀа. ТӀаккха хӀара тӀом вай бен важа а догӀу де, хӀара вай революция яц вай. ХӀа-хӀа. Оцу юха яхана юьйгӀург шен. ХӀа-хӀа, да. Ну, тӀаьххьара председатель колхоза хилла ву-кх. Мусаев Зайнди вара. ХӀа. ХӀа. ТӀаккха. Дуьнен долуш стаг вара. ХӀа. ТӀаккха шен болх хууш бара. Дуккха а Ӏийра кхара Ӏедал дохалц. А тӀаккха масала дона, ю оцу 22-й партсъездехь церан куьйгалхо мила аьлла олуш хезий? 22-й партсъездехь председатель колхоза бай. ХӀа-хӀа. Цига Веданхо вара цигахь суна дагахь. ХӀа, вара. Цуьнан фамилия дага ца йогӀу суна. ХӀа. Вестern, килограмм 150, 160 вара иза. Онда стаг вара. Сайди бохуш, Веданхо вара. ХӀа. Председатель колхоза вара. ХӀа. Председатель Киров колхоза. ХӀа. Киров аьлча, 22-й партсъезд, да. ХӀа, суна дагахь вара. ХӀа. ХӀа. Хьалла дона, хӀинца кирхьа йолчу ханна дона, иштта оцу Куьрчалахь дона, оцу администраци центр олу-кх, и коьрта дона, и лоруш ю. ТӀаккха хӀинца и юьртдай дона, иштта фамилия цӀе яккха а дона, хӀинца оцу юкъа йогӀуш Куьрчала а ю дона, Гезинчи а ю, Ширда-Махка а ю, иштта фамилия цӀе яккха а юьртдай хилла, хӀинца дона, уьш дона, и хьуна дагабогӀуш хила дехира, хьайна дагабогӀуш аьлча а дона. Юьртдай буй, масала, дона. Вай хӀинца хьалха дуьйна иштта хилларш дона, хӀинца кирхьа йолчу ханна. Цигахь суна дагахь Ахьмад вара юьртда. ХӀа. ТӀаккха Бачал вара. ТӀаккха фамилиш дона дага ца йоцура. Церан фамилиш. Хьайн фамилия дага яа, фамилия яккха, я ца яа дона, цӀе яккхача тойтур ду вай. ХӀа, и Бачал яра фамилия. Дага ца йогӀу суна Ахьмадан фамилия. ХӀан, тӀе дага ца яа, тӀе хӀума дац, кхидӀа ду, хьайн дага йогӀуш аьлла. Цул тӀаьхьа суна дагахь. Йо, Муса вара. Гуьмсе Ӏаш ву иза. Цул тӀаьхьа веанара Висалиев Ӏийса вара хӀинццалц. И соьца дешна вара гӀалахь. Висалиев. Висалиев дика кӀант вара. ТӀаккха хӀинца иштта Найбуьйрахь Ӏаш вара иза, лагӀа Найбуьйрахь Ӏаш. И вара? Хьалха вахьалера ша. Висалиев Ӏийса Найбуьйрахь Ӏаш вара? Найбуьйрахь Ӏаш вара. КхидӀа? Эццахь юьртда волуш. Кхаркуьйрахь, Шерда-Махкахь, Везачохь. ТӀаккха вай глава администрации вац веанара. ТӀаккха и шена куьра чу чохь Ӏаш волу веза, дӀасалелаш волуш, аьлла, кхин хоржур вара аьлла. ТӀаккха и мукъа а воккхуш, цуьнан метта Ӏаьнде бохуш ву-кх. Фамилия дагайо? Я, Тушиев. КиргӀа йолчу ханна Тушиев Ӏаьнди, юьртда ву хӀинца, масала, хӀинца оцу яртий дона. Церан дона коьртаниг оцу куьрчалахь цхьанхьа хир ю-кх дона, администраци олу-кх оцу? Церан администраци эвла юккъа ю-кх, оцу уллехь Ӏаш, цӀеношкахь Ӏаш, и Ӏаьнде ву-кх. ТӀаккха муьлхачу дона, лакхара ю, юккъера ю, а? Лакха куьрчалахь ду. Лакха куьрчалахь ю, ю. Мегар ду. ХӀинца хьалха дона, шу оцу Ширда-Махкахь, оцу кустехь дона, хьалха олура-кх дона, и лоралла лелош дона, иштта баккхийчара олуш дона, говзабевлла, и гӀарабевлла нах хилий, и фамилия, цӀе яьккхина? Шен медицинское образование яцара церан. Кагъяьлла хӀума, чуьръяьлла хӀума тоеш тхан. Ну, хӀинца керла дона олу дош ду, костоправаш олуш ду-кх. О, костоправаш. Иштта, ну, иштта уьш билгалбан, дарба лелош болу нах буй? Уьш хӀара куьрчи шозза кагйина ю ас. ХӀара пхьарс чуьра баьлла сан. Цул говза стаг хир яйта яхар, оццул говза яра, яхийта ша могуш язира, меттахь яра иза. Фамилия, цӀе? Цуьнан фамилия Асхабов яра иза, яхийта. Асхабов яхийта, и говзанча яра? Говзанча яра, чӀогӀа тойора цо, цо тоярал сов, хьо лаза а ца веш. Хьо лаза а ца веш, хьан кагъяьлла хӀума, хьан чуьръяьлла хӀума дӀа а хӀоттадой, цхьа а тайпана кагъяьлла хӀума нийса ца хӀоттало олуш ду-кх? Да, да, да. Нийса ца хӀотталуш суна цкъа а гина яц. ХӀотталуш ма хилла. А? ХӀотталуш хилла. ХӀотталуш хилла, чӀогӀа говза яра, хьан бӀаьрга хӀума яхчий, бӀаьргара хӀума яккхара цо. Меттахь яра хьуна иза, меллаша халкъ эгархо беш бара цо и болх. ТӀаккха гӀора дацара, ша яла герга, дӀакхалха герга яхчий и болх бора цо. Цхьаьллиге, цхьана дегарге сом эцна, важа эцна, цкъа а лелийна хӀума дацара. Ширда-Махкара яра и, мичара яра? Ширда-Махкара цӀера и мичара яра ца хаьа суна. Цуьнан йиша Зелипат бохуш иштта боху, Новгородехь Ӏаш. Не, Ширда-Махкахь Ӏаш яра и? Ӏаш яра, тӀаккха цӀера Ӏаш, и адрес ца дийца, коьрта кирахь йолчу, Ширда-Махка хӀума и доцург Ӏаш. Салман цӀийнан нана яра иза, цул дика стаг, цул говза стаг кхин хир яцара. ХӀинца йоьр ша, хӀунда аьлча, стол, гипс стол, хӀорш. Да, да, да. И нийса то, юкъанон юха кагъе еш. Юха кагъе еш. Я, хула. И да дацара. ХӀинца и доцург кхидӀа дарбанаш лелош иштта дона, хила ма хилла дона, и цхьа халкъан дарбанаш олу-кх дона. И кхин иштта цхьа. И дацара, и костоправ олу иза. Костоправ. И болх беш, и кхин молон, и палелош. И молонаш тӀе, и суна ца хаьа. ХӀинца хьалха до, оцу куст эр ю вай до, оцу дона, Кучелинский куст хуьлу, оцу юкъахь до, цигахь хӀинца хьалха вуьшта дона, цхьа хьалха ФАП олу, совет Ӏедалечу хенахь олу-кх, фельдшерско-акушерский пункт. Иштта эццехь и оцу кепара хӀума дарий цигахь дона, оцу шу кустехь? И суна лелош, и дарбанаш лелош. Лоьраш барий ФАП? ФАП и хӀун яра, и фельдшер яра тхан? Фельдшер и боху, и ФАП-ехь ма хуьлу. Фельдшер и оьрсий яра иза, Краснодарский крайра еана яра иза, и еанчохь, тӀаккха дӀа ца йоьдуш йисира иза. ЦӀе дагайо? Цуьнан цӀе, цара, цуьнан девичья фамилия эр ду-кх вай цунах. ХӀаъ, хӀаъ. И Нохчийчу йига, тхан хьехар вогӀуш вара иза, Хьамид бохуш. Цуьнан цӀе Хадишт цӀе тиллина. ХӀаъ, Хадишт. Важа цӀе дӀа а яьккхина. ХӀаъ. Ша хьаеанчу дийнахь дуьйна. ХӀаъ. Ша хьаеанчу дийнахь дуьйна. ХӀаъ. Нохчийн мотт бийца гӀерташ. И нохчийн мотт шера Ӏамийра цо. Делла. ТӀаккха, ахь миччахь хенахь хьакхайкхичи, буьйсанна миччахь хенахь кхайкхичи, яртта лаьйна хьавоьттина, чӀогӀа оьздангалла. ХӀинца ян яц иза, Дала гечдойла, декъала дойла. Мича меттера хьаеанера бохура? Краснодарский. Краснодарский. Ну, оьрсий ю хилла-кх? Оьрсий ю иза. Нохчийчуьнга яхна, яхни? Хьамид тхан, и уже цо тхуна фельдшер яьхнера, после училища отрабатывать деш, еза ши отрабатывать деш. Иштта еанера иза, тӀаккха цхьа Дела къинхетам бойла, и Хьамид яьлла, тхуна йисира иза. ТӀаккха шен Россехь яьккхина йолуш. ТӀаккха дика кхеташ йолуш. И йолуш, тхо къанделира-кх, хӀинца дукха хан йоццуш, хӀинца вара хӀара и ракеташ етташ, бомбанаш етташ, и юрт полностью юхайна дӀаяхийтира цара. ЛагӀнай-Буьйра охьайира иза, ЛагӀнай-Буьйрахь цӀенош дина, шайн цӀеношка Ӏаш бара уьш, хӀинца йоккха а хилла, къанъелла, дӀакхелхина иза. Дала декъал войла. Амин, амин. ХӀинца хьала хӀинца и тӀом хьахийча хир, оцу тӀамо до, оцу кустехь до, кхечанхьа до, зенаш ма дина, хӀусамаш юхуш, байарш хуьлуш, цуьнан хӀума хаьий хьуна до, гӀишлош йохийна, массеран йохийна бохура? Уьш массеран ца йохийнера. ТӀаккха биснарш, йохаза биснарш буй, йохийнарш охьабаьхкина, и биснарш хьийзабора цара зашисташ шаьш бохуш. Кхин дама хилла ца хилла цигахь, арабевлла уьш берриге. ХӀинца хьала до, хӀинца вай иштта цӀераш йохур яц вай до, фамилиш йохур яц вай, хӀинца процентном отношении, 100 процентах до, оцу до, оцу Ширда-Махкахь, оцу Куьрчалахь, оцу Гезинчохь, хӀинца оцу администраци йолчу хенахь, маца процент хӀусамаш йохийна хир ю аьлла хета юкъерчу барамехь? Ван цигахь йохама 50 процент йохийна хилар яц уьш. 50 йохийна хилар яц. Ну, иштта процентов 40 йохийна яра уьш. Йизинчаьрца тӀаккха оцу гӀазкхаша бита ца битара. ХӀора ден дуй зашисташ, вертолёт, десанташ вахь, хьийзош бехк болуш болу нах. Ахь вийна волчу стагана, ахь гӀазкхи хилча, тӀе автомат лаам ло, яам суна ло аьлча, оцу стаг шен юьхьар дан лууш, а вийца вийта. Цуьнга цхьа а герз дац, цхьа а ма яц. ТӀаккха тӀемалой бу бохуш берш баьхкаш, иза баьхкира бу шайн герз шайна. А уже хӀокхара гӀазкхи баьхкаш царна хӀунда елла, нохчий баьхкаш хӀунда елла боху. Иштта хьийзош дама гӀан ца хилла цара етташ. Бизан ваьхьа баьхкина. Дама дац. ТӀаккха зе дона, дуккха а дина дона, байарш хилла дона, тӀепаза дона, доьза байна дӀабигна а бу, кхидерш иштта дона, и цара дона, и Далла хуур ду. ТӀаккха кхин цхьа хӀума хатта а лаар суна дона, Ӏумар дона, хӀара дуккха а хӀума а дийци, хӀинца вай халкъ гӀаттамаш болчу хенахь, хьалха заманахь дуьйна дона, баккхийчара олуш дона, делахь Ширда-Махкара хуьлийла, я оцу Куьрчалара, оцу администраци дона, Гезинчу хуьлийла, оцу ярташкара дона, олуш дона, масала дона, хьалха дона, заманахь дуьйна, хӀинца халкъ гӀаттамаш дона, ас багар бу, тӀаккха 13-гӀа оьмарехь, и 13-й.